Kethom Teachers Day, laso katalon along pini ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta chirpi pon. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Paro ke pen seta Teachers Day, laso asai ke ketalon pon. So Teachers Day, Indian Teachers Day kachepiduk ajoine pensi pini Karbi Anglong tame isi matric kepass laso result abang ke ilitum mesensi dambom theklong bomlo. 78.6% ke lake West Karbi Anglong lo, lapen 51.6% labang ke East Karbi Anglong lo. Lasi ajar ahin tame, charli ahin tame laso kedamtang apot ke lake anbang atum chepiduk ajoine pensi laso pini la-an a-position nangle. Lasi kekom kali, kejum kali, kebatlok. Lake la kethan abang atum kabor-i pen ako non ke nangtum chinilo. Right to Education Act, Free and Compulsory Education, 2009 aningkan along Parliament along pass det pen aphi ke non ke than abang atum tame je degree pass-etlo, graduate tang-etlo, lapen ke alangtum ke B.Ed ta dolo, lapen ke alangtum norms ta dolo, lapen ke master degree pass-et si alangtum ke norms dolo, PhD dolo, lahai ke tang-et, tame non ke Right to Education Act pass det pen aphi abang ke non ke NCTE a-guideline ateng pen pulote non abang ke teachers klemji pulote TET is compulsory, TET ke dovek nangji, TET ke isi a-subject. Laso apotsi hala TET advertisement along ta, hala teachers advertisement along ta, TET kedo atum si dak abang ke apply dun long chot. Lasi lalo pulote ako TET dolo pulote lale teachers longvekji pu kali. Ta apply dunji aphan isi laso a-norms abang ke dolo. Lasi non abang ke lecturer atum si TET tame pass, LP school, ME school, high school, higher secondary school atum si teachers klemji pulote ke TET abang ke dovek nangji, teachers eligibility test. Lapen ke college than dunji pulote non ke lake NET pen SLET dovek nangji, National Eligibility Test lapen State Level Eligibility Test. La hini pangrumpet si dak abang ta professor apply dun longji. Lasi APSC jongsi conduct lo pulote dak abang ke open college along than dun longpo. Non open college tame than dun longpo. Lasi pini Karbi Anglong tame isi teachers atum a-quality kemesen ajok keklemdun atum non ke private school pen tame non abang ke government school nasi si ardi kedo, kacharli ardi kedo. Ete nangtum chinilo, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame free education si pilo. The books free, dak abang ke monthly fee and uniform free, everything is free. Angthon free, midday meal ta free. Up to class 7, 8 and class 8 an ke ladak ke kecho bujun ta Karbi Anglong Autonomous Council through hoi si midday meal ta pipo. Lasi furniture tame pibomlo. Seta along along ni nani kachetangte dokok tahai. Laso dokok along ta education EM aphan non ke social media nangtum hoi ta active. Loge loge la than than loge loge si dak abi animan tame laso ko kapepleng ke masih. Sir, la non ME teacher atum do. Teacher atum do longle. Provincial school an ke long-et. Ete ad hoc teacher, jibilak la ad hoc teacher. Government recognize ne. Assam ke lake banner lo. Dak ke neli GIA hisap pensi pibom. Gani et pensi. Lasi chuning ta keder pu chana long, pini ta budget long do. All Assam ke nahok ta pipe lake, non provincialized school ke. Lasi la non provincialized school ke Karbi Anglong chot na, state government pen chingvai chingvai si GIA si pi. Ta keder chot la non la itum state government loyal lo, adak nangdun lo. Oh, sir, la lake non kori rights kori ko. La kori si non abang ke latum ke non cabinet memorandum, pada cabinet ateng pen si latum angton 200 plus 201 mate 80, 201 lo, 200 plus do wala an pangrumpet pen laso pen kami. Oh, sir, la puthak kali, kali, kali lagi. Kali hala kisuman latum documents kechok kipi jok tidak. La SIU alam beda. Sixth Schedule area ke SIU ko. Lahen. Si SIU kan hala siti documents kechok ke. Abang bang throk atum ke, Ada pen si la klembom atum ta latum aphan ke terminate nangkok. Acha. Choklo, sir. भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा, द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्छल जलधि तरंग। नामे जागे, तव शुभ आए, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय। Artumso English LP School, Lumbajong Block. Adunthu Nirada Ronghangpi, Rongnihang Assistant LP, Assamese LP School, Lumbajong. Nirada Ronghangpi, Rongnihang Assamese LP School. Adunthu Shri Sarsing Ingti Kathar. Adunthu Srimati Catherine Terangpi, Rongnirda LP School. Srimati Catherine Terangpi, Rongnirda LP School. Moving on to giving away the awards to the best teachers, Chandra Baglari. Prabhat Kumar Gogoi, alangli ke headmaster, Khatkhati High School. Secondly, Samir Mazumdar, Principal, Vivekananda Higher Secondary School. Next, Chanuram Nath, Headmaster, Sonpura Anchalik High School. Next, Jiwan Chandra Patta, Headmaster, Dengaon High School. Next we have Nipen Chandra Baglari, Headmaster, Langhin Pamgaon High School. Moving on to retired teacher. Pini ke Islampur Timur. Islampur Timur abang ke ilitum aphan emek nangkethan, emek nangkechak pen chenglok. Pirthe angkang along kopipi asai angdeng isi atum pen nangpachini laso pen nangchiri nangchi pachini-et nangchi pirthe angkang along. District Council, District Council-এও এই Teachers Day পালন কৰিব লাগে বুলি তেখেত ইনিচিয়েটিভ লোৱাৰ বাবে মই ডিফু MLA হিচাপে তেখেতক অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি এই সভাত উপস্থিত মুখ্য অতিথি হিচাপে